at dad am fod yn athrawes i'r ysgol. Pi a drama. Di mam ddim yn gael gwybod, reit? Mae siŵr oedd o di wybod ydi. Iawn, dim gyda ni, reit? Reit? Oce, ond dwi'n mynd i wneud yma fer corff. Iawn, dwi'n mynd. Cofia beth i si. Dylan? Fion, dos o hwn i Dylan, i di? Dwi di anghywir oed o'n i bagol. Hei, beth ti'n neud efo hwn? Hoci. Roedd y shorts di lan. Di fod yn gol, dwi'n cael gwisgo drwsys a bod i'n oer. Dy drwsus gora di? Fion? O, wir yw. 2 beint. Wyt ti ddim wedi mynd â'n rwsys sai hefyd, nag wyt? Na, felly. Ti'n gwybod rwsus glas i rola? Dad. Deg. Diolch yn ddigon. Fe hanner ydi anghofio. Na, fydda'n siŵr. A neu ofn row, de. Mi fyddan nhw i gyd tu ôl i ti. Bydda'n gyd i weld. Ewch chi. Na di hwn. Chdi, sneb yma fel arfer. Chdi sy'n neud o heddiw. Sbai fan. Be sy, ti'n edrach fel sa ti wedi gweld ysbryd? Sle. O, reit. Ia. Fi'n gwybod beth i'n neud am y crwt na. Te. Ffwr o'n ben wsos cyfa. A bisgedi. Ali, ti'n meddwl bod... Sef ar di nes bod fi'n cael gafel yno fe na gyd. Be wneud i? Dim fel arfer yn siŵr te. Sef ar di. Mae chi genod. Hei, beth sa'n digwydd tas ar rhai o'r hogian dod i'r ysgol mewn sgertia? Gan nhw'n neud am rhan i, de. Oh, god. A mae gen nhw hawl os ydyn nhw isio. Tria siarad sens, neu di? Ali, dwi wedi dyweld di o gwmpas lle ma mewn jeans ar ora di sadwn, pethau digon ten hefyd. Gna di beth isio. Ond paid ar hwysro neb arall rhag mynnu hawliau. O, mae'r busnes hawliau ma'n serious, dydi? De'r genod i gyd am gymryd rhan. Rhan fwyaf. Ali, mae gen ti recrwt arall i dy suffragettes fan hyn. Osgyn i'm trwsus. O, gen i digon o cycling shorts yn sioco. Di benthyg un o'r hynny os ti isio. Wel, Dwi'n mynd i gael brecwast. aros di. Cerad y mewn i fama heb yr un gair o eglur had. Wan ta dwi'n trio ngora dros chdi. A'r unig beth ydy di wneud ydy daflu fo nôl i'n ngwyneb i. Cwbl nes i, oedd deud bod i'n mynd i gael brecwast. Dos am alogi. Fes i angen talu fel firework display. Bron, os gen i beth i dros da ba. Bydda Michelle? Bro da. Na wel, bore yma. Sa ffliw mynd o gwmpas, dwch. Gobeithio, te. Chi swrthi bore yma? Ie, o'n i wedi gobeithio dechrau efo efengil tangnefedd. O, ie. Ie, mae angen stwffio bach o tangnefedd i benna'r cnafon, does? Sio'n coelio bod chdi'n cysgu ni Reis, ti'n gwybod gair gyda chi rôl ni fynd o yma, oce? Iawn.
So fi'n disgwyl llawer iddo fe, jyst yn bach o help, nawr ag yn y man. So fy mond yn deud lle biodd o. No, gael di mwy o sens, ma'n so'r wal. Gwrth rhyfela mae o, to. Nerbyn beth, nawr? O chdi yn de? Policeman. Fodd y plant gweinidogion. Ie, so fi yn lismon nawr, o dwi? Dim dyna'r pwynt. O'i ti'n gweud bydde fe'n biafio'n well os yn un fyrgla, na fe, reit. A fi mas i wisgo par o dates am y menni nawr. Dwi'n trio trafod y peth yma, yn rhesymol, isli. Gen i di meddwl bod wedi newid ers i ni symud yma. Ti'n meddwl bod wrthi eto, wyt ti? Blesus iawn wir. Rita, cofiwch, dim giglan, a dim siarad, oce? Nes i'n brecwast. Gysgu si'n hwyr. O, Ella gan nhw gyd suspension. swn i'n di meiddi agor yng ngheg yr ysgol. Cansan sa'n ni'n gael am glirio'n gyddfa. O, gair eisiau arall. Sgynnon ni mo'n cwpanna. Yn doni baned y del. O, da iawn, rwan. Mae ti'n cael cansen yr ysgol mewn i'w bachus fel ti? O, chi si rioed mae honni siŵr. O, lwcus de. Chos ffiles i eistedd lawr pan fies i'n ysgol. Genod sy'n iawn, cofiwch. Y brotest ma'n de. Wedodd Ari bod rhywbeth mlaen ar o gysi. Mo'n gobeithio bod y prif athro di cael noson dda o gwsg. Yn brecwast wrth i fod. O ie. Neu fan hyn basan nhw drwy'r dydd bob dydd. Tasan nhw'n cael ei expelio, de. Da ni wedi cael ei dysgu barchu gilydd y phobl eraill, pawb y gyfartal. Ac eto mae rheol yr ysgol yma, neu cam a hanner i ddisgyblion. Mae'n 1905, Mr Williams. Na, bo. Brain Jones, be di rhain? Blode? Do gen ti mor gwrteisydd na ddydd yn i'r cardyn? Neu fe, ymwneud eisiau nhw, neu fe. Gwrandwch, a'ch dau. Dwi ddim eisiau blod ar crematorium yn agos i'r caffi ma, iawn? Bren! Nia? Just deitha ni lle ti di bod. Ni'n llan arbennig. Lee Roger, dyn ni eisiau gwybod. Lee, wyt ti di dechrau'r dy Hendricia di ta? Pa Hendricia? Protest fach ddewr iawn mor yma mechan ni, ond un hynod anoeth. Mi fysa'r mater wedi cael ei drafod gan y llywodraethwyr yn cyfarfod wythnos nesaf. Ond ar ôl dy heroics di bore yma, allai mae'r gymell bod nhw'n trafod y peth o gwbl. Wyt ti wedi bod yn siarad â rhywun? Ew, siŵr o fod. Roedd rhaid i fi siarad yw'r ddynas lle petrol. Sgol am mate, paid bod yn coci dy fi, reit? Unrhyw un arbennig, da chi'n misio fi siarad y felly? Ti'n gwybod yn iawn pwy fi'n meddwl? Y pethau nawr ti'n arfer galw'n ffrindiau. Walla i'm dioddau mwy o hyn. Gei di bacio dy fagia munud ma. Ylwch! Os oes rhaid i chi gael gwybod? Efo hogan o'n i. Pwy hogan? O, dim y rema bach na. Yli, mae hi llawer ifanc i chdi. A be fi o'ch chi'n neud drwy'r penwthnos?